aze ngaphambili egameni likaYesu waseNazaretha. Liwela phakathi Mandibulise umoya oyingcwele ongaphakathi kwethu. Moya wenyaniso, moya wamandla, owezulu. Ngibulisa ngegama lika Yesu. Amen. Kristu inkosi yethu. Ngibulisa utata, ngibulisa umama, ngibulisa i500 ministry. Ngibulisa utata wonke osendlini. Umama wonke osendlini, ubhuti, usisi, teenagers, Sunday school. Ngibulisa iworship yethu. Team enhle ephilayo siculela kamanje egameni kaYesu. Ngibulisa utata ethu emaqhosheni. Ngilise igama lokholo Yesu. Siyambonga uThixo wethu ethandile ngale mina namhlanje. Size apha kuye sifuna yena kuKristu wethu oxolelayo. Ngingumntana komncinci kakhulu ke apha ekuzalwaneni, kodwa ke ndimthanda uYesu ngoba uYesu uthi ndithande kwenzela uba nami ukuthande. Ngicela ke yena umoya engcwele andifundise. Sekuye ke namhlanje ngizocela kuye. Andikonto noyenza ngaphandle kwakhe mina. Ndifundiswa nguye kumoya engcwele egameni lenkosi. Ngizawucela ke ndingawenza ngamade utata wethu kunothandifundele andijongele pha kuLuka, umvangeli uLuka isahluko se-13 umqolo ngama-43. Luka chapter 23 verse 43. Madika Luka 23 verse 43. Yesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam eparadisi. Ewe Yesu Kristu bantwana benkosi, uYesu Kristu oxolelayo. Sono sakho sesinjani uYesu Kristu uyakuxolela, akuhlamba benjengami. Yes. Ndithi xa ngijonga apho ndisuka khona, I'm very sorry ba ngenye imini zawuthi xa nethuba ndizixele mnandi ayithethi inyani phambi kobusuku kabawo. Yayithetha inyani phambi kobusuku kabawo kwenze baze ndixolelwe ngoba uKristu ufuna bavuma azoxolela. Nanku uYesu oxolelayo uthi namhlanje ndakuba nawe, nothi ngomso namhlanje ndakuba nawe eparadisi. Zalwane wam ndingekamlinde khanijongele pha kumprofeti uIsaya sahluko sesi-6 ungiqalele pha kulaa mqolo wokuqala uyoma pha kumqolo wesi-7. Isaiah chapter 6 verse 7. Isaiah 6 chapter 6 verse 7. Verse 1. Isaiah chapter 6 verse 1 to 7. Isaiah chapter 6 verse 1 to 7. Ubizwa komprofeti ngomnyaka wokufaka kumkani uZiya, yayibona inkosi telekronini endenyukileyo. Yes. Amasondo engubo zayo ezirholayo azalisa itempile. Jesus. Kumisa rafi ngaphezu kwayo, ileyo inamaphiko amathandathu, ngamabini ifithe ubuso bayo, ngamabini ifithe inyawo zayo, ngamabini iphaphazela. Ileyo ithanduluke isithi, Wingwele, wingwele, wingwele uYehova mikhosi. Uzalise ihlabathi lonke
emnyango lilizwi lwadandulukayo. Leyo indlu isele ngumsi. Nathi athi ke mna ngokuba ndithe swaka, ngokuba ndindoda emlomo inqambi, ndihleli phakathi kwabantu abamlomo inqambi. Ngokuba amehlo am abone ukumkani uYehova onikhosi. Yaphaphazela yaza kum enye yeserafi, iphethe ilahle elivuthayo, elithabathe kwisithabatho esibingelelweni. Yalifikise emlonyeni wam, yathi, yabona, eli lahle lifikile nje emlonyeni wakho, ususiwe ubugwetha bakho, nesono sakho sikhanya kuhlele. Makabonga uYesu. uYesu oxolelayo. Jesus. uYesu oxolelayo. Umlomo wami uyinqambi ndihleli nabantu abagcwele izono. Kodwa ndibonile inkosi ngamehlo wami. Labekwa ilahle emlonyeni. Yebo. Labekwa imlahle emlonyeni. Zonke bonke ubugwenxa bami namhlanje ususiwe. Sono sami sicamagushela. Sinomisi mthetho wethu xa uthe kwakho othe wona. Osisicamagushela zono zethu. Yesu Kristu waseNazaretha. Yes. Uxolela namhlanje wonile wambona uYesu ethonini yakhe yende. Wathetha noThixo. Wakhawuleza uThixo wambeka ilahle emlonyeni. Indlela ebefanga umxolela ngayo asuse zonke izono uyaklina uYesu. Uyaklina uYesu wamklina namhlanje ndakuba nawe eparadise kababa. Jesus. Amen. Yesu Kristu waseNazaretha. uYesu Kristu waseNazaretha akanasono, akanatyala, usithande sonke silapha kule ndlu wasifela. Akasazululanga, akacazulula uYesu. Yesu akacazululi. Unuthando olungunaphakade alijikajiki. Zonke uYesu uyathanda Yesu. Masihlale kuYesu. Ngikole egameni kaYesu. Simamela amandla kaYesu. Senze ngokubuyelelo kaYesu ngoba uthi uba wenza ngohlobo ndithi enza ngalo le misebenzi ndenzayo uyakuyenza phezu bandenza. uYesu sesimazi bantwana benkosi isandla sakhe asisifutshane ukusindisa. Ngebe yakayiva kuthi usiva. Masenze ngohlobo uYesu asiyalela ngonze bazifane naye. uYesu akanatyala. uYesu kodwa impi ayilwayo yeyoba uYesu unguYesu. uYesu impi ayilwayo uYesu uvele wanesono engenasono. Yesu wanesono engena ngoba kaloku nguYesu. Ningamangali ihlabathi lintile liqala ngathi umnikazi. Ihlabathi liqala ngathi umnikazi. Besingobani thina? Besingobani thina? Besingobani thina? Ihlabathi liqala ngathi umnikazi. uYesu uthi mna Matthew Evangel chapter 10 verse 36 to 46. Ndizubamke. Uthi uYesu andizanga nakolwe emhlabeni. Ndiphethe iqala lomlilo. Ndizonamanisa uyise nonyana. Untombi nonina. uYesu siyambona uYesu bebengavani uPilato noHerode. Bebejongene nezithotho zamehlo kodwa uYesu bavana. Bavana. uYesu bavana ngoYesu. Lizazithanda njani ihlabathi esisehlabathini ezonweni? Wasivasa uYesu ngegazi lakhe wosimisa uNkulunkulu. Ngegazi lakhe wosimisa uNkulunkulu. Ndicela wena Thixo empilweni yami ndigcwele izono, ndinyuntuluze izono. Namhlanje ngabe nami kule paradise ndibonile uYesu osindisayo. UnguYesu osindisayo. uYesu Kristu ngambone
uPilate enesono wacela wanqama wathi ambethelele emnqamezweni wathi wenze ntoni wathi kwalapha suka khona usebenzise igunya akafuni lasirhafe yena akafuni sirhafe uze ngeyakhe imithetho ungena inkosi Yesu Kristu waseNazaretha bahamba naye nabantu abaninzi bayamlile uthi izintombi zaseJerusalem usani ukundililela mna lilelani mina entombi zenu Jesus lilelani mna entombi zenu yo anoyolo abo bangazelanga banoyolo abo bangazelanga bangacacisanga ngoku kuvutha umthomazi okrakra okrwada olhla kwawubethela komileyo uKristu bamthatha tata bombethelele emnqamlezweni wathobeka kuYesu ngoba beyazi lento yena izozaliseliswa njengoku yena ubona emfihlakalweni apho singaziyo uYesu khona kaya ebeyazi namhlanje zawumapha ngithethe ngelizwi akayothukula kuYesu uYesu beyazile oh egama kaYesu egama kaYesu egama kaYesu egama kaYesu Jesus egazini kaYesu yakabi igazini kaYesu uYesu tatam bamthatha uYesu ombethele emnqamlezweni kamethele emnqamlezweni ibhada ingabe ningabe bonile bonile liyamnyelisa lithi usisindise nathi lithi elinye likhalimele lithi amoyika uThixo amoyika uThixo ngoba thina silapha nje kulomnqamlezo zizenzo zethu zisifanele siyenzile lento kodwa ungayenze lento lomntu akayenze lomntu lento lomntu akayenze lento amoyika uThixo Nkosi uzundikhumbule xa ubuya uzolawula namhlanje uYesu lento tata akayenzinde uyenza mfutshane uthi uzundikhumbule uthi namhlanje nothi ngomso uYesu yaxolela uYesu esihamba naye uyaxolela uYesu esihamba naye uba uYesu ubungamazi kambona apha kum bendingumtsangwini mosapha bendingumtsangwini apha kambona apha kum namhlanje siyaxolela amen namhlanje nakuYesu uyaxolela uYesu uyaxolela uYesu uyaxolela kanti people telling us phambi kobuso bakho uYesu uyaxolela ndibona apha kum ngaphandle kwakhe yolutho namhlanje ngaba nam eparadesi lobizo lobezinjani uYesu wethu uyaxolela Yesu Kristu waseNazaretha egameni kaYesu testimony sethu amen.